Governu prevee kuaze rihun 50 ba komemorasaun Loron Erói Nasionál ba dala 46. Iha loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e, Governu Timor-Leste sei selebra Loron Nasionál Erói ba dala 46 iha Rotunda Nicolau Lobato Comoro, hodi fó onra ba erói nasionál sira ne'ebé mak mate iha tempu rezisténsia tanba hakarak ukun rasik an. Atu komemora loron importante ne'e, Governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál prevee ona osan kuaze rihun 50 hodi selebra Loron Erói Nasionál ne'e. Prontu, Ministériu hamutuk ho estatál prepara tiha ona kondisoens para depois do dia 31 de dezembro, ita halo serimónia parada, depois de parada maka diskursu husi do Prezidente da Repúblika, depois de diskursu maka ita kaer ai-funan ba iha jardín ne'ebé ke atu relai iha saudozu Nicolau dos Reis Lobato ninia estátua. Prontu, ne'e 50 mil, 49 mil US dólar ke tinan-tinan ami prepara para depois hodi selebra serimónia ne'e. Husi hahú to'o remata. Governante ne'e sei oferese karta konvite ba konvidadu sira, inklui líder nasionál sira, maibé Gil Oan Soru husu atu partisipa iha Loron Erói Nasionál ne'e ho konsiénsia rasik. Prontu, ko'alia kona-ba líder nasionál ne'e konsiénsia ida-idak nian, nu'udar líder nasionál. Ita para além de konvite ne'ebé iha, se ida-idak rasik tenke partisipa, tanba konsidera katak loron ne'e, loron dedika ba Dia dos Heróis Nacionais. Tanba ne'e hotu-hotu tenke partisipa, tanba iha loron ne'e maka saudozu Nicolau dos Reis mate, iha duni dia 31 de dezembro, iha 1978. Ne'e símbolu ne'ebé ke tinan-tinan ita komemora hodi selebra loron boot eróis nasionais sira-nian. Komemorasaun Loron Erói Nasionál ba dala 46 iha tinan ne'e ho tema Pás no Fraternidade, nu'udar mensajen ne'ebé Papa Francisco husik ba sarani sira iha nia vizita mai Timor-Leste fulan Setembru liubá. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.